Şandî şima weş bo, temaşekerdoxê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate de pîyayî. Mêmanê no bernameyê ma birêz şaîr, nuştox Îlhamî Sertkaya yo. Ma birêz Îlhamî Sertkaya ya edebîyatê kirmanckî ser o û taybetî zî romanê kirmanckî ser o sohbet bikerê. Ti xêr amê kek Îlhamî, zaf zaf spas. Şima ser, xêr mîyan de bê. Çim weş bî. Temaşekerdoxê erjayê, sego şima no bername ra binêkî zanê, ez wazena vero kek Îlhamî bi naskerden û cuwa pey ez qal dana kek Îlhamî, ma sohbetê xwu berdewam kenî. Îlhamî Sertkaya Çewlîg de, mintiqayê Karêr de, dewa Pîrcan de amo dinya. Domantîyê ey Karêr, Kanî Reş û Çewlîg de vîyarta. Ez texmîn ken demêkî Dêrsim Mazgirtî zî mendo, şîyo mekteb uca de. Ey mektebê perwerdetîyê malimîtîyê Çewlîg de wend û 1979-80 de yew ser Dêrsim de, yew dewê Xozat de malumatî kerd. Û cuwa pey karanê xo yê sîyasî vero mecbur mend bi îlegal. Çimkî şima zanê 1980 de yo cunta leşkerî Tirkîye de ame hukm ser. O wext sey zafê welatperweran Îlhamî zî mecbur mend ke xo binco koyan û hendê di ser koyan de mend. O 1982 ra nat teberê welat de cuyeno. Îlhamî Sertkaya nika Hollanda de cuyeno. Cuyê xo Hollanda de ramneno. Îlhamî zî sey zaf nuştoxanê kurdan teberê welat de dest bi nuştişî kirdkî kerdo. Ma bîyeme aye ser o, na derheq de sohbet bikero, gelo çiwa sinî û çi şartan de dest bi nuştişî bi taybetî kirdkî kerdo. Îlhamî hem tirkî hem kurmancî hem kirdkî nuseno. O hêna zaf şîîr û roman nuseno. La 2004 de bi namê Hesretî yew senaryoya kirmanckî tîyatro nuşt û tede kay kerd. O wext ey bi namê Hesretî Hollanda de yew koma tîyatro, yanî şano awan kerdibî. Na kom ser, xebatê na kom ser o mi o wext tede yo roportaj viraştibi. Ez texmîn ken ma rojnameyê Peyama Kurd de vila kerdibi. Na 2005 de texmîn kena. Îlhamî nayê serkote bi nomê Doktor Laser û Xulamalo Mudiro zî tîyatroyê nuştî. Doktor Laser yo kayo tek merdimîn o û Îlhamî Doktor Laser kay kerd û televîzyon de zî ama temaşekerdiş. Îlhamî Sertkaya nika Xoser TV de di bernameyan zî virazeno. Birêz Îlhamî Sertkaya yo nuştoxo zaf berhemdar o, yo nuştoxo ku zaf heta û zaf kitabê nuştî înan ra yew o û zaf xebatkar o. Ez no rid ra zî ey teqdîr kena û spas kena. Heta nika nizdê 15, yanî 15 kitabî ey amê çapkerdiş. Ma namê kitaban zî îta de vacî û ma şima hin zaf eciz mekirî, qal bide birêz Îlhamî. Na kitabê ey o vêrin sey broşur bi namê Kurdistan Yunankî 1984 de amo, Atina de amo çapkerdiş. Ê didin iz broşur o bi namê Halepçe, tirkî 1989 de Hollanda de amo çapkerdiş. Uca ra pey zaferî Geçmiş Sevdayım, şîîr tirkî, Kavgam, Şiir Sesi, hanc tirkî şîîr, Birîna Bêar, şîîrî kurmancî, Fîrar, şîîrî tirkî, Haydutlar Kuşatması, roman tirkî ya. Min Hesretan de Meverde Meşo, şîîrî kirmanckî, Zerrîya Mi To de Mend, hunc şîîrî kirmanckî, Kilama Şîlanê, romana kirmanckî, Çewlîg Bir Şiirdir Şimdi, an şîîrî tirkî, Kuşatma yo romana tirkî ya, Sosinê û Gulîzarê romana kirmanckî ya, tayê bihimî fikrayê kirmanckî arê kerdî û sey kitab weşanayî. Û Şewa Payîz romana ê ya peyîn a. Belê, birêz kek Îlhamî Sertkaya, mi binê waxt girot, qusur mayîn. Nika ma dor a tu da. Ez wazena ti binê mi rê behsê karêr bikerê. Yanî ez bi xwu Çewlîgij a, la çi heyf ke ez bi xwu zaf karêr nas nêkena. Ez wazena bi nê bernameyê, yanî çi bî, wasita bî, temaşekerdoxê ma coğrafyayê Kurdîstan zî nas bikerî. Bey karêr sinî yo cawo, çend cayî, kam eşîr estî, kam mezheb ra yî, kam lehçeyê kurdî qisey kenî, kerem kî. Weş û war be, ewro seke şima zanenê 1ê Îlone ya, manayê na roje esta, hastîya dinya ya. La çi heyf ke ma hastîye nêdîya, oncîna jî hastîye wa dinya ra her kesî ra pîroz bo, pîroz bo. Ez bawer kena ke zê dinyayê bîna rojê jî welatê xo de jî hastîye vênenme, nê qar û qotikî de xelesînme ra. Didi, ez şima zaf spas kena, temaşevanê hêjarî ra zaf sima spas kena, xebatkarê çap medya, televîzyonê şima ra, Çatir Medya ra zaf spas kena. Spas weş. Qalê to ra jî, qalê şima ra zaf spas kena. Sima tabî derheqê mi tay çî qal kerdî. Nika mordem nêşkîno kote de çi kero. Çike cuya ma, cuya de zaf dewlemend a. Belê. Zaf, zaf dewlemend a. O qede jî trajedî yo. Se trajedî yo? Ma vajîme to ti Çewlîg ra, ez Çewlîg ra, to hîna karê rind nêşinasnena. Mesela ma yo numune to bi xo va. Rast a, rast a, çike ma wexto ke ameyme na dinya, welatê xo ra ême, ma xo ra verde welatê xo nême, welatanê bînan şinasna. Kitab de welatê ma çinî bî. Kitaban de mektebê ma welatê ma çinî bî. Ma Çewlîg de, raya verî de mi Kanîreş de dest da mekteb ro, mekteb de Kanîreş çinî bî. Karlova est bî. Karlova ma rê welatê de zaf, yanî zaf dûrî bî. Kanîreş de, ma vajîme ke mala Suwê, Şêx Seîd, hereketê Şêx Seîd çinî bî. Atatürk est bî. Ma welatê xo nêşinasna. Ma alfabe xo jî nêşinasna, nêzanit. Destê ma de di alfabe est bî. Destê ma, yew destê ma de alfabe Tirkan bî, yew destê ma de elîf de alfabe Kurdan bî, Ereban bî. Wexto ke ma şî keye, maya mi ra revera teyna kirmanckî qisey kerdêne, ma piro tirkî bîme, tirkî, tirkî qisey kerdêne. Ma va ê kompleksî şîne maya xo ra hêrsêne, vatêne, dayê de ina ca vinde, no çi ziwano ti qisey kena, ma şerm kenê. Maya mi ra revera zî vatê, tamam, tamam, ez bo jî tirkî mise. Yanî, aye ra ke ma xo nas nêkerd. Çike Raşt. Nêwast ke ma xo nas bike. Ma Atatürk nas kerd, ma Ankara nas kerd, Îstanbul nas kerd, ma kerdîme şoreşger, ma Che Guevara nas kerd, ma Kolombiya, Çîno Arnavut nas kerd. Arnavut nas kerd, la ma çi nas nêkerd? Ma Çewlîg de qehremanê Çewlîgî Yadoyî ma vajim, ma Yadoyî zaf, zaf herey şinasna. Ma Sara Xanime, Sara Xanime zaf, zaf herey şinasna. Ma Yîn Mehûn zaf, zaf herey, herey şinasna. Aye ra ke ti karê mesela to qal ke, normal o, çike welato ke bindest bo, mezgoyê ey jî bindest ser o, tarîxa ey jî bindest ser o, tarîxa sextekarîye misenê. Tarîxa ma de nîya bî, ma aye ra ke trajedî yo ê ma yanî. Belê. Trajedî yo. Ma min bîme karê. To qalê karê kerd. Karê de serre ra tepîya mi musa ke ma Dêrsim ra ameyme karêr. Dêrsim ra ameyme karêr. Yanî xora ti ke rastîye pers kena, wextê Osmanî de Çewlîg ra bige heta Erzurum bige heta Gümüşhane û na heta Sîvas eyaletê Dêrsimî bî. Yanî namê ucayî rastîye Dêrsim de eyalet bî. Dima nê cumhurîyetî de ma vajîme Qereqoçan bî, Qereqoçan de bî, Qereqoçan girêdayê Xarpitî bî, Xarpit bî Elazığ. Aye ra ma zî Çewlîg nê, ma Bîngol îme. Yanî ma Çewlîg terikna, ma Çewlîg xo vîra kerd, ma Bîngol. La Karêr, yo aşîreta girsa, ci ra vanê Xormeçikî. Xormeçikî Dêrsim ra hetê Nazmîye ra amey. Nazmîye de yew dewe esta, namê xo Civrake. 1870 de, 50 de, yanî 50 de uca de seba ke yo serebût, dima yo serebût te, tayê kesî uca teriknê amê. Amê verî nêamê Karêr. Amê verî Depe, Qereqoçan vanê, uca de yo dew viraşta. A dewa namê xo Zeylelî. Dewa Zeylelî hîna uca namê xo esta. Şima belkî vanen. Dewa Zeylelî namê xo serekê aşîretê ma Zeylel Kalî de girewta. Yanî namê aşîret reîsê ma, rêveberê ma, Zeylelî Kal o, aye ra namê xo Zeylelî viraşto. La îna nîyet kerdo ke uca de vindê. La na raye jî wextê Osmanî de Yazıcıoğlu Tirkê ke berdê Gêxî de ca de ci, mabênê aşîra ma û Yazıcıoğlu Tirkan de serebût çêbîyo. Reyna pêro de, jumîn de, vurî do pêro, hewt kesî amey kiştene înan ra. Îna onca uca teriknê verba neqeban, verba koyan şîyo, şîyo, 40 kîlometre şîyo, yo ca de zengelo verên do erd ra uca kirito, uca bîyo yo dew, yo dew bîyo new dew. Ci ra vanê Karêr. Karêr. Heme Karêrê ci Hormekicî? Heme Karêrê Hormekicî, tay kes, yanî tay van ma, eşîra, çikî, eşîra biraz mi xo vîra kerd. Îzolî, ya jî ma vajîme, ya tamam, yanî giranîya xo, giranîya xo Hormekicî. Hormekicî. A yo dew bîya new dew, der û dormê ê Karêr de, yanî Karêr yo dew, yo ko zîyaret namê xo Karêr o. La, yanî bi namê Karêr yo dewe çin a. Mintiqa ra vana Karêr, a mintiqa de new dew peyda bîyê. New dew peyda bîyê, nî new dewî de, mintiqayê new dew ra vana Karêr. Nî new dewan ra, yanî giranîya xo Hormekicî, nî new dewan ra çîyo ke zaf balkêş o, seran vera mi fam kerd, di ziwanî qisey kenê. Şeş dewî kirmanckî, zazakî qisey kenê. Hîrê dewî kirmanckî qisey kenê. Hîrê dewî kirmanckî qisey kenê. Yanî o çîyê zaf weş, çîyê zaf hol bî. Seran vera mi fam kerd ke, wext ke ma qalê demokrasîye kerd, ma demokrasîye, wext ke ma derheqê sîyaset de ma demokrasîye fam kerd, seran ra tepîya mi xo ve xo va ke ha, demokrasîye ke vanê Karêr ra o. Çira Karêr ra o? Çira ke hîrê dewî kirmanckî qisey kerdê, şeş dewî zazakî qisey kerdêne, qedexe xo ra çinî bî, ey dewê ke amêne dewê zazakî bi xo zazakî qisey kerdêne, ey bi xo musabî. Ma ke şîne dewê înan, ma bi xo zî kirmanckî qisey kerdêne. Yanî eger ke mi fam kerd ke yo ca ke, ca de ke, yanî demokrasî, hewayê demokrasî bibo, her kes bi zerrîya xo her çî museno. No yo demokrasîya tabî. Demokrasîya tabî. Esas no derheq de mintiqaya Depî, Qereqo, yanî o Gexê zî zaf enteresan a. Yanî uca de zî, yanî hetî ma vac hem kurmanc, hem zaza, hem elewî, hem sunnî, yanî têmon de û qet yo problem heta nika nêbûyo yanî. Rast a, rast a, rast a, rast a. Ya. Belê, yanî spas kena, semêd no agahdarîya, no agahdarîya. Ez zana tu, yanî ma belkî ez wazena ma esas çend programan Çewlîg ser o viraze. Tu zî o wext, tu, tirkî vanê Eğitim Enstitüsü, yanî mektebî perwerdeyî de wendo, o wext zaf enteresan bi, yanî zaf çî muhîm bî, ay tarîhan de, ama ma no program de nişkenê ser vinderê zaf. Tu ez zana cunta pê ti di serrî zî koyan de mendî, yanî yo malim û koy, yanî tu rê sinî bi, yanî tu rê çi enteresan cuyayî, wazên se vacî no derheq de? Yanî, to ra kilmek îna vacî, welatê ma de di çî esto o wext. Ya ti kamîya xo, wayîrê kamîya xo vecîna, ya ti na neheqîya, verva na neheqîye vecîna, ya zî na neheqîye qebul kena. Yanî tayê zî şexsîyetê xo de tavîz dana, bena şela. Yanî bi tirkî vanê dal kavuk, bena şela, kurmanckî şela bo, kirmanckî şela bo. Bena şela, cuya xo dewam kena. No tayê zî gorê vîjdanî yo. Yanî vîjdanê zaf, zaf kesan, vîjdanê mi qebul nêkerd ez bibî şela. Na neheqîya ke şarê ma ra bena, mi qebul nêkerd. Mi va, ma çi waşt? Ma va ke Nê dinya aleme do şar zî wayîrê kamîya xo bo, wayîrê şexsîyetê xo bo, wayîrê kulturê xo bo, qey çira qedexe beno? Ma bi protesto dest kerd ci. La dewleta Tirkî welatê Rojhilatê Navînî demokrasîye de protesto ra fam nêkerd. Çike kam ke quweta ken ke şî kamî, kerd binê bandora xo. La ma zî o wext ma tenya protesto kerd. Ma dî ke 1980 de yew darbe bî. Yanî ke wextê yew darbe bî, ma teorî de tayê çî zanitêne la ma pratîk de nêzanitêne. Ko çik o, gerîla çik o, ma çira vecînê ko, ma xo koy de dî, ma nêşîme ko. Belê, belê, belê. Ya ez nêşîya ko, mi xo ko de dî. Mi dî ke ez ko der a. La destê mi de ti çî çin o, îmkan çin o. Yanî bi zane ma nêşî ko. Ez mi xo ko de dî, o wext zaf, zaf çetin, yanî ke qet şirove kerî, ez wazena tay derheq, ez nêwazena muqayese bikerî, la 1981, 82, 83 şertê xo zaf çetin bî. Çike ordî verba to der o, dewijî zî wazenê şima bêrê bitepiştî. Çike ey vana ke, yanî nê bitepişê, hîrê çar serrî hepis de manenê, xelesînê ra. Eger ke nêtepişê, koyan de êne kiştene. Ma zî rind fam kenîme ke ma ke bitepişîme, ey ma kişenê. La ma nêşkîne şar ra vajîme, hal mesela, îna aye ra ke her çî ma rê bî dismen. Yanî ma vêşan mende, têşan mende, bê çî ma tertire. Yanî aye ra ke ê şert zaf çetin bî. Yanî bê tecrubeyîme. Bê îmkan bîme, ma xo ko de dî, çike yanî bi şew, roj, tarî, ma ko çik o. Yanî ê kesî welatanê bînan de wexto ke vecîyayêne koy, bi zanayî vecîyayêne koy û xo ko de vênitene zaf çîya o. Tabî, tabî, tabî. Eğer ke ez bizanî ez vecîna ko, o wext modem tidarekê xo vêneno, îmkanê xo vêneno, la hey nêbî. Ko ma ant xo. Ma xo ko de, aye ke qet ma rut bîme. Çîyê ma çinî bî yanî. Çîyê ma çinî bî. Yanî şewe çik a, roj çik o. Ma şewe se bikime, roj se bikime. Aye ke o wext yo koma tay kesan bî ma. Pêro pîya ê a mintiqa de 9, 10, yanî 15 kes est ve şîrî bi. Zaf çetin bî, zaf kesî zî şehîd bî. Yanî o wextê ma de, yanî o a grûbe de vajîme hîrê çar kesî ya mendî ya nêmendî. Yanî madem şikî zaf qal mekero la, ez hîna xo ve xo fikira ya ez ciwena ya nêciwena, ez heyat de ra ya heyat de nîya, ez hîna geriye xo ve xo fikirîna yanî. Ma, wellahî yanî ma, tabî, yanî, zaf tehlukan a. Belê, ti amê Ewropa, o ti, yanî Ewropa de ez zana tu zaf rew dest bi nuştiş kerd. Yanî ê nuştoxanê ku yanî verî co dest kerd, hem kirdkî, hem tirkî, hem kirmanckî nuşto, înan ra yew Ewropa de. Kirmanckî zî tu rew dest bi nuştişî kerd. Yanî no serwenî nuştiş senê dest pê kerd? Ez sonra la qeyde vacî, wext ke ez ama verî, ez ama Yunanistan. Ez ama Yunanistan 1932 payîz bî. Payîz bî. Tay ez weş bîya. Ez uca, acel ama uca ya, wexto ke ez nêzana îltîca çik o. Yanî ez nêzana îltîca çik o. La vanê şo Yunanistan. La ez qey şona Yunanistan, ez nêzana. Vanê şo îltîca bike, ez nêzana îltîca çik o. Ez ama Yunanistan, yanî mi ra va, tarîf ke, va ti ke şo Yunanistan şo qereqol, nêzana şo polîs, va ez ama îltîca kena. Yanî îltîca, la şiya uca, yew mêrikî mi ra yew çî va, zaf balkêş bî. Tirkî zaf hol zaneno, zaf weş zaneno. Ey îfadê mi girot, mi ra yew perse va. Va ti sosyalîst a, ti marksîst a, ti çira ama welatê kapîtalîstî? Welatê kapîtalîstî dişmen a, ti dişmenê welatê kapîtalîstî ya. La ti qey nêşiya Rûsya, Bulgaristan? Xalê xo vîra mek, ez ay wextun, ay serran ez Tirkîye de unîversîte de bîya. Ay nuştoxanê rastgîran ê tirkan, ê rojnameyê Tercuman û ê rojnameyê bînan her tim nuştên, vatên yaw nê komunîst, nê sosyalîst remenî şinî Tirkîye ra, nişinî welatanê sosyalîstan, şinî welatanê kapîtalîstan, emperyalîstan. Vanê ma verba emperyalîzmê, şinî xwu erzenî verarê emperyalîstan. Dewam kire. Aye ra ke zaf muhîm bî, la perse ez nêşkîya cewab bidî, la seba ke ez sosyalîzm xirab mekerî, mi va al o problemê min o. Mi va o problemê min o. To enterese nêkerd. La mi fam ke rast çira. Ez çira sosyal, çira nêşkîna şorî. Mi nêşkîya ez vajî ke, wellahî ma nêşkîme şime welat to ser. Eğer ki ez şorî Bulgaristan, Bulgaristan mi gêno tepişteno teslîmê cuntayî keno. Eğer ki ez şorî Arnavutluk, Arnavutluk mi tepişteno teslîmê Tirkî keno. Mi nêşkîya ez vajî. Yanî mi nêvat ez sosyalîzm herî bi îmajê ey îstîxrat ke. Tabî serre ra tepîya ez Yunanistan de tabî menda, uca de mi çîyê de bîn dî, zaf çî musa. Yanî çîyo verêno ke mi dî, ez to ra vajî, wextê ma ke dî, heta ke wextê ma dî. Uca de yew meydan bi, meydanê Homonya, Atîna de namê xo Omonya o. Meydanê de zaf hîra o. Uca de rojê ez rastê ci bîya, tabî ez çepê Yunanî şinasnena, nas kena. Mesela ma vajîme Marksîstî, Maoîstî, sosyalîstî, komunîstî, ê ke revîzyonîstî sey Tirkîya pêro estî, eynî. Ez rojê rastê ey, a meydan de rastê ê çepan bîya, pêro çepî ame tewde rexne kenê, munaqeşe kenê, mi va wellahî îta de zaf gonî rişîna. Va çira nê ame tewler, no çi provokasyon o? Seyîd Xan bira, çîyê nêbî, qey gonî nêrişîya. Ez şaş bîya menda, ma vajîme ke, yê ke a roje cuyenê fam kenê, ê doman ewro fam nêkenê. Ma vajîme dem solê Yunanîstanî, Tîkoyê Yunanîstanî, yanî, Yunanistan de anarşîstî zaf bi hêz. Anarşîstê Yunanîstanî, TKP Yunanîstanî, henî vajîme ke fam bikerê, hak huquq tişê Yunanîstanî, dewlê Yunanîstanî. Ya her çî bî la, her nêbî. Yanî bi saetan munaqeşe kerdî. Heto bîn ra zî tayê kesê ke ma vajîme, yanî ez nêşkîna nêzanena, tayê ma zî ke Tirkîya de îlegal ê, ê ma zî yo programê xo esto, Yunanîstan de îlegal nîyo. Ez zaf fikirîya, ya çira? Yanî çira Tirkîya jî kapîtalîst o, Yunanîstan jî kapîtalîst o. Qey uca de îlegal o, îta îlegal nîyo. La mi fam kerd ke Mehmet Axa rê Yunanîstanî zaf çin o. Ma herî vajîme ke wa şar fam bikero. Belê. Ergenekonê Yunanîstanî zaf çin o. Aye ra ke her kes legal o. Îta de çi ame fikirê min? Gelo çira? Uca kapîtalîst, uca kapîtalîst. Mi fam kerd ke la mesela, mesela kapîtalîzm, sosyalîzm nîya. Ina mesela, mesela demokrasîya wa. Ma yo roportaj virast uca de. Ya, mêrik mi ra zaf çi pers kerd. Va, ti çira ama îta, îta kapîtalîst o, kapîtalîst mi va nê. Îta kapîtalîst o la kapîtalîst esto, kapîtalîst esto. Ez bî giran giran, mi îdeolojîyan giran giran terikna. La ez şîya Bulgarîstan. Hîrê aşmî uca de menda, mi zaf çî dî. Mi zaf çî dî. Seyîd Xan bira, ez to ra ina vajî. Mi a roje fam kerd ke sosyalîzm xerepîno, şanîno we. Çira? Veşanîye ra nê, Seyîd Xan bira, veşanîye ra nê. Ekonomî xo hol o, rind o. La tenya yo çî ra, demokrasî çinî bî. Her kes, her kesî şik kerdêne. Yanî ez mi da, ti mi da, karê ma zî esto, la ez to ra şik kena, ti mi ra şik kena. Yanî ma serbest nîme. Cemaat bi paronaya. Ya, yanî paronaya xo cemaatî. Ha, yanî mesela uca de ebe tirkan ma qisey kerd, yanî tirkî uca estî, zonê înan estî. Mi rojê pers kerd, mi va, îta de, Bulgarîstan de şima senî vênenê? Yo xort va, nê wellahî hol nîyo, îna pêro, binê masa ra pêro ninge da ê xort ra. Mi ra va, ya ti qayîtê ina meke, no xort çayir o, Bulgarîstan zaf hol o. Mi uca de fam kerd ke, o, no welat şarîno we. Demokrasî çin bî bira, welatê sosyalîzm de belkî însan mird bî, rast mird bî. Veşere çin bî, la demokrasî çin bî. Heto bîn ra, Ma gueşdaran xo ra îta ra yo fîlm tavsiye bikir. Tirkî vûn Başkasının Hayatı, yanî heyatî ê bînan, de ero verîn de, yanî heyatî de ero verîn ser unca yo fîlma sînemaya, zaf weş a. Ez tavsiye kena her kes bewni tira. Belê, belê. Însan senî kontrol benî, heyatî însanan senî binî kontrol dibi, ayê zaf weş, yanî ano çî, ano ziwan. Kerem ke. Belê. Ayrıca da zaman gere Yunanistan mesela ma vajîme ke Bulgaristan mi wast ez yo telefon bikerî. Ez 2 saetî şiya posta. Posta de va îta vinde ez girê dana. Nêza se kena? Mi Îstanbul ra telefon kerd, yanî cayê telefon kerd. O çiyo ke kes ke mi telefon kerd, Tirkîya kerd bin çin. Kerd hepis. Yanî ti nêşkîna yo telefon bikerî. Her kes, yanî îstîxbaratê Bulgaristanî pêro telefon to rê, yanî goşdar benî. Ti nêşkîya telefon bikerî. Ya Yo kes mi ra va, ti nêşkî, ti xebetî, ti nêşkîna şorî serra yew tatil nêşkîna şorî. Yanî hondayî pere, nêzan çi. Rojê yo kes mi ra va ke, qaytê ina mêrik azayê Komünist Partî yo. Lan va, ina ra çi esto? Ti zî bibe azayê Komünist. Aa, va henî rehet yo, zaf zor o. Va qey zor o? Ti komünîst ya, va ez komünîst a. Va ti çira nêbena aza? Va nêbizanê va. Va ferqa şima çik o? Va ê zaf maaş genê. Zaf maaş genê va. Aye ra ke mi na têlewe, mi va çi hêf ke no welat şanîno we. Eger ke demokrasî çik, yanî mesela ez wazena kilmek yo çi vajî, sosyalîzm de tenya ma yo noqte ser o viret. Ma va eger ke ekonomî rast bo, derdê pêro, dermanê pêro derdan ekonomî yo. La mi îta ra fam kerd ke tenya ekonomî nîyo, gereke manevîyat çi bo. Pîzê to mird o, tamam, gereke ti serbest bigî. La pîzê to mird o, ti serbest. Azadî, demokrasî, azadî muhîm a, zaf, azadî zaf muhîm a. Erê, kerem ke, erê. Ma hêdî hêdî bîyam çi ser, ti sinî dest bi nuştiş kerd. Yanî, ha, ma va, belê. Ez ama Yunanîstan de bîya derheqê, yanî ma cunta ra nêzanê. Ben yanî her heta çep pêro kurdan, tirkan uca bî. Ya mi va firseto verên de derheqê Kurdistan de yo broşur binusî. Yanî şarê Yunanîstan tay Kurdistan hol fam bike. Yanî rewşa a roje, rewşa cuntayî. Mi yo broşur nusta, yo Yunanî mi ra zaf yardim kerd, çarna Yunanî. Seyîdxan bira o broşur zaf eleqedar bî. Eger ke mi zaf ra honday eleqedar bî, mi zaf hîra nusnene. La zaf eleqedar bî, o broşurê min o verêne o. Aye ra ke ez ey broşurî qet xo vîra nêkena. Hîna zî yanî tesîrê ey zaf bî. Ez poşman bîya ke mi va mi ke bizanite nîya zaf hîra eleqedar esto, mi zaf hîra nusnene. Yanî dest kerdene mi, broşurê min o verên o bî. Kesê ra tepe ez ama Ewropa. Ez ama Ewropa, nika ma şay de diyalog çêkerdime, qesey keme, ti kotî ra, Kurdistan ra wa. Qalê Kurdistanî kerd, ez pers kena, çik o Kurdistan, senî welat o, zonê xo, kamîya xo, çik o, ez vana Kurmanckî yo, Zazakî yo. La ez, heto bîn ra zî ez vana, ez xo be xo vana, ya ez vana zonê mi qedexe wo. Kurdistan welatê ma wo, Kurdî, Zazakî zonê ma wo. Tirkîye de qedexe wo. La îta ra mi rê se bîyo? Ewropa de qedexe. Ez xo be xo pers kena. Yanî xo be xo. La mi rê se bîyo? Ez çira îta de nêmusena? Ez Paris de şiya eğitim, enstîtu Kurd, enstîtu uca de mi kurmanckî weş musa, hol musa, kurmanckî verden. Uca de kurmanckî hol musa, sere ra tepîya mi va kirdaşkî, yanî kirdkî zî bimusî, zonê dayîka mi, ziwanê maya mi. Belê. Yanî çend serrî ez xebetîya, xora tay tecrubeyê mi derheqê malimîye de est, ez malimê ziwanî, edebîyatî bîya. Aye ra ke çend serrî, tabî ez rast derheqê kirmanckî de mi xebetîya, gramer çik o, gramer çik, yanî gramer serî gramer o, alfabe, herfî, gramer pêro pîya, ez xeylî xebetîya, ez mi dadeta pedagojî zî guret, saya birêz Zerdan Candîl û îta de selamê xo vana, Zerdan Candîl û Haydar Dirjen. Ê hevala ma rê zaf yardim kerdî. Yardim kerdî, îna amey derse de ama, derse pedagojî Amsterdam de. Ez şiya mi zerrîya xo weşe îna de mi derse guret. La xo be xo mi xebetîya jî, mi va ya eger ke ez nusnena, nivîskar a, nuştox a, nuştoxê Kurdistanî ya, kirmanckî ya, ez gereke kirmanckî binusnî. Kirdkî binusnî. Aye ra tepîya mi xo be xo soz da xo, va ya ti nê ziwanê dayîka xo musena ya jî ti dirû ya yanî. Ti dirust nîya, ez xo be xo vana yanî. Aye ra ke Tirkîye maya xo de bîyen de ve qebul nêkena, mi ziwanê xo musa û dest kerd, na ra zî bi kirmanckî, kirdkî mi dest kerd kitabê xo û arozê nate nusnena, hona hona zî nusnena. Yanî baş o ke tu nusnên, raşta tu zaf eserî başî ardî meydan. Ez texmîn kena tu verî şîîr nuştî, o tîyatro zî, yanî senaryoyê tîyatro zî nuştî, la cuwa pê roman nuşta. Tabî roman çîyo giran o, yanî penî de yeno. Wazenê ma îta yo şîîrê tu goşdarî bikerê. Bîdo bi, tu yo şîîr wende bîdo de. Belê. Ma ê goşdarî bikerê û cuwa pê ma dom kenî. Tamam. Rejî, kerema xo şîîra Meso. Meso. Min hesretan de meverde meso. Azmên gireno serê min. Adirî varenê. Sarê xo gêna kuna rayan. Laserî kemeran dêm danê zerê mi de. Çemî miçiqînê. Veng bînê, tarî benê rojê min. Bêkes manena zime ra. Bê to manena. Min hesretan de meverde meso. Xîyalî benê kardî çimanê min de. Ustina xaxê min şikîno, bêzar bena ez. Sebrî min rişîno, axû beno xemê min. Destê min lerzenê, nêşkîna qaytê rayan bikerî. Usarê xêrî derbaz benê. Bê silam, bê pers manena dime ra. Bê to manena. Min hesretan de meverde meso. Kam çeverê mi keno ya? Kam kilamanê min vano? Kam şewanê min de çilayê sewda min çarneno? Kam hêsiranê çimanê mi keno pa dime ra? Kam? Kam? Min hesretan de meverde meso. Zerrîya min telef beno, cemed gêno ruhê min. Çalimê min vindenê, nêşkîna qaytê rayan bikerî. Pepûngî wanenê paxan de. Qirim kuno eşqan, talan beno baxçê min. Derdî emrê min çînenê. Derdî emrê min çînenê. Min hesretan de meverde meso. Mirena. Mirena. Belê, spas, şîîra zaf weş. Ege mi va raşt herhalde ti verî şîîr nuşt, cuwa pê, yanî ma vaj, senaryo û roman. Raşt e. Pekî ti sey yo, yanî nuştox, yanî binatê şîîr û roman de çi ferq esto nuştiş de, an jî wext, yanî çi haliyet de, ruhîye de ti şîîr nusenî, çi haliyet de, ruhîye de roman nusenî, zuarê înan, hêsanê înan çinî? Seyîd Xan bira, çi ke raştîya pers kerê, yanî cuya mi de edebîyat zaf muhîm bî. Yanî mektebo mîyane de munazere bî. Mektebê tirkan de ez kewtêne munazere. Yanî mi edebîyat hes kerdêne yanî. Verî mi hes kerdêne. Aye ra ke mesela mi dersê teknîkan ra mi hes nêkerdêne. Ez her tim sinife de mendêne. Ma vajîme geometrî, matematîk. La edebîyat ez her tim ders ke, yanî zerreyê mi de amêne. Roja yo çî çira vajî ya, ma yo tasvîr nusna, tasvîr vatîne, tasvîr. Tasvîr nusna, yo malimê ma bi tirk bî, nêza, nêno vîra bi kotî bî, la Denizli ra bi kotî bî, ma ra va ke, dersa bîna ama va, yanî kaxetanê ma musna, notan dano ma, nameyê mi va, va no kam o? Ez tersa mi va çi xeta kerd yanî. Yanî mi dest xo ters berz kerd, va ez a. Va hele, va bê texte va. Ortaokul de herhalde. He, ortaokul. Allah Allah, ma mi çi xeta kerda. Kaxeta mi vet, va no to, no ê to. Ez nêşkena înkar bikerî. Va heya, ê min o. Va biwane. Allah Allah. Ez yine tersena, yanî mi çi, se kerd? Wend, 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 teleban ra va zî, teleban ra va ke domanan goş serdê. Domanan goş serdê, mi bi lerze henî tersa, henî tersena. Wend, wend, va serbest vana, serbest vana. Va şima heşena, şima va heya. Va qaytê na cumle senên a, a cumle wend, Va şima na cumle fam kerd? Pêrune va heya. Va qaytê mi kerd, va na cumle to kotî de dîye? Yanî to senî şinasta? Mi va wellahî yanî mi şinasta ya, mi, yanî zerrê mi de ame mi sen. Va ez to tebrîk kena, ti rojê bena çî, la ez nêzana ti bena çi. Ha, ez rehet bîya, ha, tamam, yanî çîyo xirab nêkerd. Yanî mi vîra de nêşono. Derheqê edebîyatî de serran be serran, derheq, wexto ke ma be sîyaset dest kerd ci, firsend nêdî ke, mi firsend nêdî ke ez derheqê edebîyatî de çî binusnî, ma firsend nêdî. Şertê ma û edebîyat û ma ra luks bî. Her cayê ma erîş bî, ma ra erîş kerdêne, ma her roj, her bû ceng bî, ma dêne yewbînî ra, yanî her, ma nêşkî bîhna xo bî nefes bigêrî. Aye ra ke ma nêşke çî binusnî, la sîyaset ame verî edebîyatî. Mecbur, çike welatê ma de eger ke verî sîyaset muhîm o, sîyaset raya edebîyatî ya keno. Sîyaset ke raya edebîyatî ya ke, ti eşkîna edebîyat raver şoro. La çi hêf ke ez wazan îta de yew çî vajî. Sîyasetî rolê xo kay kerd, la nika sîyaset gereke raya edebîyatî ya kero, sîyaset bî tirk. Sîyaset tirkî ca nêvirda, kurdî, sîyasetê kurdan tirkî ca nêvirda yanî. Erê. Edebîyatê kurdî de, yanî vatê mi o ke şîîre û roman mi rê zaf xerîb nêbî. Mi ê klasîkanê bînan wendêne, yanî şîîran hes kerdêne, romanan hes kerdêne, aye ra ke mi ferqa înan zî zanitêne. Yanî zaf cîya yê, la çîyo ke ez zanena, çîyo ke ez zanena, edebîyat pêro pîya aktîvîteyê ziwanî yo. Aktîvîteyê yew ziwanî yo. Yanî şîîre zî ziwan o, roman zî ziwan o, la ziwanê de estetîk o. Ziwanê de estetîk o. Ma gereke nê ziwanê estetîkî derheqê şîîre de weş hol nas bikime. Roman çik o, ey zî nas bikime. Ez gore xo nê di qelemê mi zî, yanî na di het ra zî, yanî tayê zaneyê mi estê. Tayê zaneyê mi estê. Elbette ez ferqa şîîr û romanî hol zanena, gore xo zanena. Ez to yew numune vajî, belkî ma fehm kerd. Mesela her cumle, her cumle şîîre nîya. La roman mesela yew cumle ke bibo şîîr, o şîîr de roman nîyo yanî. Roman nîyo. Ma vajîme ke ez şona Duisburg. Îta de zaf çî muhîm nîyo yanî, ne şîîr a ne çî ya. La ti ke vajî Duisburg yeno mi, uca de yew mesaj esto. Evet. O beno şîîr. La roman se keno? Roman nêvano Duisburg, nêvano Duisburg yeno mi. Roman vano ke derheqê Duisburgî de malumatan dano to. Germ bî, serd bî, Duisburg çi wext ame to, çi wext germ bî, wexto ke ti şîya Duisburg, psîkolojîyê to çi bî, şertê to çi bî? Roman derg û dila qalê nê qayîlarê bî keno. Şîîre zî bi estetîk kilmek, bi cumleyê kilmekî zaf mesajê giranan danê. Belê. Ma derheqê şîîr û roman de xeylî zaf qisey bikime. Belê, ez wazena, yanî roman ser o çi pers bikî, seko, yanî ma zanî esas, tabî, cuwa ver ci belkî tay çîyê ku merdim bieşko sey roman bihesibno, amey nuştiş, la esas roman yo turî edebîyat ê modern o. Yanî bi alaqay roman modernîzmê ya esto û alaqay roman, binatê roman û netewebîyayîş de, prosesê netewebîyayîş de zaf, zaf yo alaqa û nizdî esto. Yanî ti wazenî no binatê, yanî roman û prosesê netewebîyayîş de çî vacî? Elbet zaf çîyo ra muhîm to pers kerd, yanî persê zî zaf muhîm a. Ez wazena verî naye vacî. Romano klasîk û edebîyato klasîk esto, edebîyato modern esto. Edebîyato klasîk de elbet, yanî netewebîyene zaf muhîm nîyo. Netewebîyene zaf muhîm nîyo. Yanî milet viraştene zaf muhîm nîyo. La eger ke klasîk mebo, modern zî nêbeno, edebîyato modern zî nêbeno. Yo bîn ra girêdayê. La no zî zaf muhîm o ke miletbîyene bi roman û şîîrê modernî virazîyo. Yanî mesela ma nêşkînê Yew milet de ma romano modern ya zî şîîrê edebîyato modern, ma nêşkînîme vajîme yew milet esto, la modern, edebîyatê xo modern çin o, o nêbeno. La bingeyê miletbîyene de edebîyatê romanî, edebîyatê modern esto. Bingeyê pêro miletbîyene de edebîyatê romanî esto. Nê edebîyatê çik ê? Yanî cîya bi cîya şîîrê, romanê. Roman îta de zaf muhîm o, yanî şîîre zî muhîm a. Tîyatro zî muhîm o. La îta de ma vajîme verî destan estbî, destan epîk. La no epîk gorê mintiqayî yo. Gorê mesela ma vajîme yew ca de qehremanîye bîya, uca de o mintiqa de mendo, hîsê ê mintiqayî tenya qal keno. Yanî hîsê, eger ke ti a mintiqa ra bi, tamam, ti ey qal keno, hîs keno. La ti ke a mintiqa de mebi, ti zaf hîs nêkeno. Edebîyato modern, edebîyato modern mintiqa derbaz bîyo, pêro miletî kerdo virara xo nîya hîra û hîs ra ortex, hîs ra miletî viraşto. Belê. Aye ra ke modern, edebîyato modern seba yew miletbîyene de zaf muhîm o, çike hîsê miletbîyene dano to, hîsê netewî dano to. Edebîyato klasîk hîsê netewî nêdano to, hîsê mintiqî, hîsê lokalî dano to. Mesela ma vajîme ke eger ke ma tarîxa miletan de, yanî biwanime, ma vînenîme ke tenya bi herb milet milet nêbîyo. Herb rûto, edebîyat kincê. Ê kincî kenê ê herbî ra, o beno rengin, beno milet. Heta ke ma ê kincî mekime herbî ra, o şar, yanî şar, milet nêbeno. Ewropa de zî nîya bîyo, pêro dinya de zî nîya bîyo. Qey edebîyatê ma de nîya zaf ewro problemê miletbîyena ma esto? Çimkî problemê edebîyatê ma yê modern zî esto, zaf herey kewto dest keno ci. Yanî ma vajîme hîsê netewî, hîsê netewî ma de zaf zaf herey, hîna hîna zî tam nêbîya, to ra vajî. La saya nê kitaban de, saya romanê kirmanckî û saya romanê kurdî de no hîs virazîno. Ma vajîme Kurdistanê Bakurî, Başûrî de no hîs tayê peyda bîyo. Çike ziwanê sorankî zaf ravêr şîyo, edebîyatê sorankî ravêr şîyo. Eger ke yo edebîyat sorankî de yo slogan vajê, o her kes xo ey sloganî de hîs keno. Her kes dano kelecan. La eger ke ma vajîme ke yo çi to ra numune vana. Mesela elewîyê ma eger ke vajê ya Xizir, tenya elewî hîs kenê ke benê kelecan. Evet. Şarê ma û sunî hîs nêkeno. La edebîyat modern de ma yo slogan veceno, şarê ma pêro xo hîs keno. Tabî wertax çi estî? Wertax mît, wertax erjayê estî. Roman, no, yanî roman bi nê hîsê wertax le beno binge, virazeno. Nê bingeyî virazeno, romano modern. Şar xo nê romanê modern de ziwanê estetîkî, ziwanê, yanî hafiza û estetîk û orteq xo uca adrese vêneno. Uca de yanî adresa netewî, adresa miletbîyene vêneno. Belê. Yanî rolê romanî aye ra ke zaf muhîm o yanî. No derheq de edebîyat, tesîrê edebîyat ser o yo mîsala zaf weş esta, ti zanî verî Kurdîstana Rojhilat de yew nuştox, Rehîm Gazî ya texmîn ken. Bi namê Pêşmerge yo roman nuşta. Evet. O wexta pê na Pêşmerge heme kurdan de bû nameyê şoreşgeran. Yanî Pêşmerge yo edebîyat, yo nuştox yanî ra verên. Rast a. Yanî veta û nuşta û bi no rid ra, no rîya ra bîya. Yanî bi qesa to birna, îstera bazen ez qalê edebîyatê tena kirmanckî mi kerd. Yanî edebîyatê gelemperî mesela nêkerd. Tabî ma bîyeme edebîyatê kirmanckî ser o niha. Ti zanî yanî edebîyat de, yanî tenê ne edebîyat de, yo nuştiş de, yo ziwan beno, lehçe beno, semedê go biyero nuştiş bibo ê nuştekî, mesela standartîzasyon zaf muhîm a. Ti na mesela standartîzasyon sinî vînenî, sinî ewnînê tira? Xora yew milet de ziwan eger ke standart nêbî, o ziwan nêbeno malê pêro miletî nêbeno. La no standartîzasyon zî karê entelektuelan o, akademîsî yo, karê şarî nîyo. Pêro miletan de no qeyde bîyo. Şarê ma de, ziwanê ma de derheqê standartîzasyon zaf herey kewto. Çike ma miletbîyena xo de, kamîya xo de problem ma dî. Yanî ma maya xo de bîme, ma binê bandora tirkan de ma çimanê xo ekerd. Ha, ewro serre ra tepîya, mesela derheqê kirmanckî de, yanî kirdkî, zazakî ma vajîme, ferq nêkeno sewa mi, kirmanckî de ez qalê îne bikerî. Yanî kirmanckî verên 1899 de yo verên klasîk virazîyo. Ehmedê Xase uca de nusto, yanî ma vajîm. Evet. Yanî zaf, zaf rew nîyo yanî. Îşaranê bînan ke zaf rew, zaf rew nîyo yanî. Zaf kal nîyo. Uca de zî vinderto, uca pê zaf çî nênusîyawo yanî. Zaf çî nênusîyo. 1933 de Osmano Babijî Siwerek yo mewlûd, bîyayîşê Pêxember virazîyo. Dî pêro klasîk ê. La klasîkê ma de zî zaf herey dest kerdo ci. Klasîk kirmanckî de zaf herey dest kerdo ci. Tabii. Ha. Ha, aye ra dime mesela ma ke ênîme modernîye, heta 1960 de modernî, derheqê kirmanckî de qet çîyê de modern çin o. 83 de di-hîrê tekstî estî yo, kovara vecîya namê xo Tirêj. Raya. Nê, nê, 1983 de, 63 de, 60 de. Raya Teze. Raya Newe. Raya Newe, Raya Newe. Raya Newe, Raya Newe, belê. Uca de di-hîrê tekstî kirmanckî estê, la eser bi xo çin o. Eser kirmanckî û modern bi xo çin o. Eser kirmanckî û modern 1979 de Tirêj, seke ti vana. Belê, belê. A kovara Tirêjî Îzmir de dest kerd ci. Ya, uca ra tay raya verêna kirmanckî de, derheqê modern kirmanckî de tay şîîrî, tay hîkayey estê. Belê. Yanî, eger ke ti muqayese bikerî, kirmanckî zaf herey dest kerdo ci. Yanî modernîte kirmanckî zaf herey dest kerdo. 1988 de yo esero verên roman, şîîr ma vênenî. Herakleidos. Malmîsanij, îta de selamê xo î şawena. Malmîsanij, şîîrê Malmîsanij raya verêna modern, yanî edebîyatê modern kirmanckî de yo şîîr virazîyo. Aye ra tepîya ma vênenî 1980 ra tepîya la dîaspora de giran giran bibo zî derheqê kirmanckî de, yanî roştîgirê kirmanckî giran giran dest erzenê kirmanckî ser o. Yanî xebetîyenê, wazenê bixebetê, la onca ra îta de seba standart, problemê standartkerdişî esto, standartkerdişî de, problemê standartkerdişî de rolê de zaf muhîm kovara Vateyî kay kerda. Ti zî tede ra, ez to zî zaf spas kena. Yanî emegê to zî, kera to zî zaf. Serberz î. Ma gereke xo vîra nêkerî. Ê hevalê tey to, mesela ya 10, 13, 14, 5 kî texmînê mi, yanî ê hevalê, ê însanî, ê roştîgirî, ê qedirşinasî, eger ke ma wayîrê xo ra hes keme, gereke ma înan ra hes bikime. Ê dest kerd, nêwerd, nêşimit, şew roj amey têlewe ke nê ziwanî standartîze bikerî. Xeylê zî raya girotî, xeylê zî raya girotî, ti tabî ti rind ez saba goşdara ma. Xeylê zî raya girotî. Îta de heta nika ma vajîme, derheqê standartkerdiş de, yanî ez şikîna vajî senî de 80 standartîze bîyo, gorê fikrê min. Standartîze bîyo. Belê, belê, raşt a. Yanî senî de 80 bîyo. Îta de yo problem bîn tabî esto. Problem o ke wexto ke ma dest kerd, yanî kirmanc, rewşenbîrê kirmanc dest kerd standartîzasyonî, hem eserên rayî vecîyay, hem zî tay vengê bêfaydeyî zî vecîyayî. Bêfayde çik o? Tayê kesî van hîna seke kemere gino sare ra, van, a, hîna teze zaza bîyena xo ard aqilê xo. Evet. Vay, wellahî ya ma zazayî la, ma zazayî, ma kurd nîme. Ma zazayî, ma kurd nîme. Mi înan ra va ke, eger ke şima zazayî, wa zazakî bimusê. Hadi bimusê. Zazakî zî nêmusenê. Ez to ra vajî. Nîyetê înan zazakî çin o. Aye ra ke Mi ra gege pers kerd, vatene ya no nameyê nê ziwanê ma Zazakî yo ya Kirdkî yo ya Kirmanckî yo. Mi va keko, ti çi vana vace? Ti bimise bes o. Tabii, tabii. Binuse, bi qal bikere, binuse bes o. Eya, rast a. Mi dî ke ez sawa pêrune nêvana. Tayê kesî, yanî, nîyetê xo xirab o. Mi îna ra va ke, keko, şima ke wazenê nê ziwanî ra xizmete bikerê, gereke prensîbê xo esto. Mesela prensîbê xo çik o? Ma vajîme Zazakî, Kirmanckî, ti vana çi vaje? Yanî famîleya ziwanê Îranî de îna. Manê xo çik o? Manê xo no yo ke tayê herfî çin ê, herfê tirkî çin ê, ma vaje herfa ö çin o. Sima qey ö pê kar kenê? De vaje ma yo çekê mi ra vaje Zazakî de eve herfa ö dest nêkeno ci. Ömer çin o, yanî Omer esto. Ö çin o, yanî ö çin o, ü zî çin o. La, va yanî prensîbê xo lo, yanî her ziwan de, nika no karê ziwanzanayan o. Gramer karê ziwanzanayan o. Ez de xo ziwanzanayan nîya. La ez xebetîna ke nê derheqê gramer de zaf çî bizanî, ez wazen ez xo ziwanê xo rast bikerî. Mi se kerd? Mi hem eweyna rexne kerd, hem zî mi va ke, yanî şima ke wazenê nê miletî rê, nê şarî rê xêre bikê, kurmanckî rê, zanê zazakî rê xêre bikê, gereke prensîbê gramerî bizanê, no prensîb zî xebata vateyî de esto. Ha, şima ke kemasîya xebata vateyî vênenê, şima ke tewr rast alternatîf esto, ez eve şima wa. La çin o, heta ewro zî çin o, çin o. Aye ra ke ez rê vateyî ra, kovara vateyî hevalan ra zaf spas kena. Standartîze hîna nêqedîyo la serî de 80 bîyo çareser. Ez bi prensîbê vateyî mi romananê xo nusna. Prensîbê çike, yanî tewr ravir o derheqê kirmanckî de. Ê mi dest kerd jî, dest kerd nusne, romanê xo, şîîranê xo de, heta ke destê mi de prensîbê vateyî nusna, ez endî de, yanî seba mi şexsîyetî, problemê min û ziwanî endî çin o, qedîyo. Yanî ez seba xo vana, yanî seba xo vana. Yanî ez eşkîna, şikîna, eşkîna vacî, şikîna, eşkîna vacî, eşkîna, eşkîna vacî yo, eşkîna vacî yew, eşkîna vacî jû, la ez vana yew. Kam vano çi vacî ya? Vano, Karêr vano jû. Karêr, yanî maya mi Karêr vano jû. Eşkîna vacî jû, la ez vana yew. Belê, ma zî vanê yo, ema ez sê tu vana yew, tabî. Belê, spas. Yanî ez zana, ma zanê tu çend, di kitabî şîîran jî çap kerdî, la nika ez wazena ma romanan ser o vinderê. Tu heta nika hîrê romanî çap kerdî ke, yanî nuştoxanê kirmanckî de no yo karo zaf serkewte yo. Ez texmîn kena Denîz hîrê ancî çeher roman nuştî. Xêrcî tuyo Denîz kesî hend zaf roman ninuştî ama romana to verîn Kilamê Şîlanê, mi wendibî çend serr cuwa ver. A bîn Sosine û Gulîzarê û a hîrêyin Şewa Payîzî. Şewa Payîzî. Belê, sey yo nuştox ti sinî romanan xwu sinî nusnenî, bi çi teknîka xebat kenî? Yanî yoz ero bîn ra ma zanê, yanî mîyanê edebîyatî zaf ekol estî. Ekolî, ti xwu kam ekol de vînenî, an zî to xwu mîyanê ço ekol de nivînenî? Ama romanî te ez zana çî nînî. Ma vaj zaf kurgusal, tirkî vun kurgu, almanî vun fiktif. Yanî ona hayalî nî. Yanî bi cematî ma ya, bi cuyê ma ya, bi cuyê tu bi xwu ya alaqadar î. Ti çiqas hay mîyanê romanan de? O persî zaf kotu tîyaman a, gorê, nê, nê, rast a, rast a. Nê, nê, rast a to. Zaf hol va, zaf giran, hîra vana. Nika ma verî bizanime ke yo roman nusnoyîş de, seba yo roman nusnoyîşî babete muhîm nîya. Ez to ra eşkera vajî. Belê. Babete qey muhîm ya? Qelem muhîm o, qelem. Nustîş, metodê nustîşî muhîm o. Belê, zaf nuştox vanî, zaf nuştox vanî, ya, yanî nuştox ez yena uca zî rexnegir zî vanî. Yanî muhîm nîyo ti çi babet nusenî, muhîm o ti sinî nusenî. Kerem ke. Rast a. Ma vajîme ke yo numune bidî to, zaf Tay kesê mi wend, xeylî romanan wend. Roman de mesela babeta xo zaf muhîm a, la qelema xo zayîf a, a babeta yanî zaf nêşixulnena. Tayê romanan de zî ez vênena babeta xo qet muhîm nîya, la qelemê xo herî weş ebe xorî şixulneno ke a babete kena weş. Îta de mesele mezgoyê nivîskarî yo. Nivîskar çiqa beşekeno qelema xo, çiqas beşekeno hîra bikero. Ha, heto bîra zî yo babete esta, ti şikîna a babete ser o qelema xo çiqas ke to beşeke ti hîra kena. Bi vato vîn eger şar xelet fam mekero, ti ke zurî beş beşe bikerê, ti zaf hol zurî kena. Yanî ma herî vajîme ke wa şar, kurgu o, yanî tirkî va ya kurgu. La no zurê to, yanî, ez vana zurî, qet qusur meke, rast e, yanî. Xeyalî, yanî tişto xeyalî yo. Xeyalî, yanî. No xeyalê to gereke girêdayî babete bo û babete ra, babete bike, bike xorîyê babete, uca de hîsê babete, hîskarê babete, xorîtîya babete, der û dormeyê babete gereke rind bişixulno. Ma vajîme ke ez şîya Duisburg de mi Seyîdxan dî. Ya no cumleyê romanî nîyo yanî. No, na xeber a. Na xeber a yanî. Na xeber a. Gereke ez vajî ke ez çitur se şîya Duisburg a roce çenîn bî, çenîn bî, meraq bikero, meraq bikero, heta ke ama Seyîdxan yo di perge, yo di perge gereke ez binusnî. Yanî psîkolojî to ser o qal bikerî, dime ra ez rastî to bî. No girêdayê, yanî nuska yo. Yanî nuska çiqas mesela ma vajîme nuskanê kurmancan de, kirmancan de, kirmancan de tayê derheqê romanî de en zaf şîîrî nusîyê, hîkayeyî nusîyê la derheqê romanî de tayê kesê beşekarî estê. Çiqas ke binê tesîrê edebîyatê tirkî de bo jî, çiqas ke binê tesîrê edebîyatê tirkî de no normal o, la giran giran endî reseno kamîya xo, hîsê kamîya xo ser o giran giran ravê beno. Ez nika tayê romanê kirmanckî tayê dîdaktîkî esto, metodê dîdaktîkî esto. La o dîdaktîk giran giran kamîya xo de, yanî beno malê xeznayê, kuno xeznayê kirmanckî, uca de yanî ruhê xo giran giran uca de giro, aye ra ke eşkîna vajî ke beşekar ê. Yanî romanê kirmanckî rast ke beşekar o. Aye ra ke, yanî ti ma xo ra yenî uca mi, persê mi, yanî ti çiqasay mîyanê romananê xo de ti karakteran sinî virazenî, sinî anî meydan, ay karakter ti, ma vac însanê rastkînî, ti heyalî, no derheq de wazin se vacî? Ez verde planê xo rast kena. Planê xo de, hona ke mi dest nêkerdo roman, ez verde planê xo virazena. Plan çik o? Babete virazena. A babete ke rast bo, yanî ke rast ke cuye de bibo, ez a babete rasterast, a babete ser o vindena, la ê a babete, bingê a babete ra ez vejîna xîyalê xo kena hîra. Coka ke heta nika mesela mi hîrê romanî nusnê, hîrê romanê kirmanckî nusnê, ê hîrê romanan de ke qalo ke yanî babeta mi cuye de bîya. La a babete de mi xîyalê xo kerdo hîra. Ez xîyalê xo kena hîra, dime ra nê xîyalan de kilama Şîlane de nê, ê xîyalan, romananê bînan de mi nê wext ke mi kerdî ra mi tayê qehremanan zî ekstra zêde kerdo. Zêde kerdo zî. Yo, belê. Yo nuştoxê tirk esto, Murat Menteş, ez navê vacî tuway nibeno. Yanî sego te va babetê yî verradayî, yanî merdim eşkeno wîna vaco. Yanî qet babet çin ya. Lakin Tirkîye de zaf yeno wendiş. Îta de ame bi yo wendiş de ez ra çi persam, vat karakterin xo sinî virazenî falan, va ez ray ray merdimo ku ez nas kena, yanî embazî min ê, merdimî min ê, yanî raşt ez ay sey karakter gena, feqet ez o qede kena ke o merdim xo nas nikeno. Rast e. Yanî, rast e. Yanî edebîyat çîko wînayîn o. Belê, romanan to de cinî zaf rolo sereke kay kenî. Mesela Kilama Şîlanê de zî, Gulîzar û Sosinê de jî, yanî çira? Çira, rast a. No pesê to zaf muhîm o. Ez to zaf spas kena. Çike 1980 ra dime wexta ma vecîyay de ko, uca de mi cênîyan fam kerd. Seyîdxan bira. Mi uca de rolê cênîyan fam kerd. Yanî zaf tesîr day serê mi. Wexto ke tayê carmêdî ma ra keber ya nêkerdêne tersan ra, ey cênî ma ra keber ya kerd. Zaf nimûne estê. A roje ra tepîya, ê serran ra mi cênîyan fam kerd. Mi rolê cênîyan fam kerd. Mi qîmetê cênîyan fam kerd. Mi carmêdan jî fam kerd. Mi carmêdan jî fam kerd. A roje ra nata hurmetê mi bi taybetî cênîyanê Kurdîstanî, yanî gelemperî esto. Mi xo ve xo va ke ez gereke romananê xo de heta ke mi beşe kerd, ez namê înan mezanê jî ez ca bidî cênîyanê kurmancî, cênîyan ser. Eger ke mi 1980 de mi ko de ê şertanê îlegal de mi ê cênîyanê qehremanê ke vengê xo çinê bêveng ê, mi ke înan nêdêne, rast înan nêdêne, romanê mi de handay tesîr nêkerd. La mi înan dî. La mi înan dî, binê çar hewirê der û dormê xo esker bî, mabênê eskeran de yew cênîka hetê Kanîreşe ra, hetê Kanîreşe ra mabênê eskeran de derbaz bî, şî, camêrdî pêro zere de yê tersa ra. Herî bi cesaret ke esker jî tersa. A cênîke ra esker tersa, va ti kata şona, şona kotî? Cênîke va çimê şima kor ê? Ez şona ko vecîna gerîlayê birîndar, ez non dana ci. A cênîke çi hêf ke ez name nêzana, ama hetê Kanîreşe de bî. Mabênê Gêxî û Kanîreşe de ê koyan de bî. Ez ama Dêrsim, nêza Çewlîg de tayê cênî qehremanan mi bi çimanê xo dî. Aye ra ke yanî mi zaf tesîrê cênîyan mi ser o ke romanê xo de mi, Belê, spas. Tesîrê cênîyan mi ser o. Tamam. Yew embaz çi pers keno, Newzat? Rejî kerema xo, komentera Newzat dîsa bînin. Ha. Ti eşkenê biwanî? Belê. Kitabê Mehmet Gülmez Dersim ra pê darê estanê Seyîd Riza ser o çi fikirîyenî? Gelo roman o yan na? Derheqê Mehmet Gülmezî Dêrsim ra ve darê estanê ke. Sima ke rastîye pers kerê, mi o kitab, yanî bi çimê rexneyî hola nêwendo. Yanî bi çimê rexneyî nêwendo. Yanî mi henî çimê xo rê çarna, la mi bi çimê rexneyî hola nêwendo. Ez aye ra ke na deqa, yanî na sate nêşkîna çîyê qal bikerî. Yanî rastî awa. Sima ke rastîye pers kerê, awa yanî. Yanî ez çi vacî, ez texmîn kena, yanî o kitab, yanî tabî roman ra zaf, yo çîyo tarîxî yo. Ê Şengül Diken wazenê no derheq de vacî? He. Var, Şengül Diken îta ra silamê xo ci rê şawriştena. Vano ke şewa payîzî de mi nîzano yew çik o, dime ra mi pers kerd ke yew rast a. Şengül Diken, ez silasena ya, cênîke de, yanî hewla qîmet, qalê qîmet serena, zaf silamanê xo rişna. Yanî xora mi ma ke, ma qal kerd, mi va mesela ziwan standardîz kerdene de problem esto. Problem çik o? Mesela mintiqa de fekê dewan qesî kenê, her kes fekê dewa xo gureto, esasî yanî miso qesî keno. Coka mi va ke mesela Kalê de vanê ju, Dêrsim de vanê ju, Çolîg de vanê yo, la ma îna ard ber rastîye derheq gore vateyî, gore prensîp vateyî ju yew o. Yew, yew ju. Wext ke maya mi ra ke Homa ra va xo piro kero, merda ra wexto ke amey Hollanda, maya mi tirkî nêzana. Pêro emrê xo de zazakî, kurmancî qesey kerd. Tayê çîyan mi maya xo ra pers kerd, mi va dayê no qey şima nîya vanê, mi ra va ez çi zana? Nêzanitê. Yanî ma û pîyê ma tenya kirmanckî qisey kerdêne la gramer nêzanitêne. Çira nîya vano, çira nêvano, nîya nêzanitêne. Tayê kesî ma ke munaqeşe kerd, mi ra vatêne ke ya ti qasê ma û pîyê mi zana, ma û pîyê mi kirmanckî qisey kerd. Ya elbette ez ma û pîyê to de zêde zanena. Ez ma û pîyê xo de zêde zanena. Ma û pîyê ma gramer nêzanê ke. Xo rê qesey kerdê. La ez, ferqa ma o ke ez pers kena. Çira? Na çekuye nîya ra makî ya, nêrî ya, edat çik o, çira nîya pîya nusên, çira cîya qesey? Elbette kî ma îna ra zêde zanêne. Mi va, dayê rastîye yew o, hewlo heval bîna zî mi va rastîye yew, va wellay ez dinya de nêvana yew. Yanî ez çi bikerî nika? Na, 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 wina o. Tarîxa ez vazan yo çî vajî, qet mekesî Almanya de, Almanya wext ke ziwanê Almanya standartîze bîyo, akademîsyenê Almanya ser o, yanî zonzanê Almanya ser o gurenê xebetînê, yo konferans do. Konferans de derheqê ziwanî kerdo, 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 yo dewij, yanî yo kes, uca dest xo berz kerdo, vato çi tesesus, vato ziwanê şima de mi qet çîyê fam nêkerd. Ê profesor vat ke to ke fam bikerdêne şaş bîyêne ez. To ke fam bikerdêne ez şaş bîyêne. To fam nêkena normal o. Yanî mesela standartîzasyonî, mesela akademîsîya, aktuelîya. Elbette yo keso ke derheqê gramerî de nêxebeto fam nêkeno. La ma se bikime, gereke ma ziwano zelal bimusime, gramer, derheq gramer de ma bigime naskerdene, çarê ma çin o. Ti vajî yo, o vajî ju nêbeno. Gereke ma ziwanê fermî, ziwanê akademîsyenî derheq gramerî de zelal bikime ke bütün, pêro dinya de herî bîyo, vajî, gereke nê şarê xo ra vajîme ke ziwanê ma o zelal, gramerî, zanyarî no wo. Belê, yanî şarê ma belkî xerîb bîyero, Almanya ferqî binatê fekan ê Almanya, ê Almanî ma ra zaf zaf gird o. Yanî yo Bayeric o, yo ma vac Nordrhein-Westfalic, yo Hannoveric, yo Berlinic, eger mewinî, yanî meşirî mekteb, qet qet yewbîn fam nêkenî. Yanî ferq zaf gird o. Almanya de binatê fekan de ferq zaf gird o. O Almanya, Hochdeutsch vûn Almanya nuştekî jî ê Hannover e. Hannover zî o caw qijkek o. Yanî semedê ko Încîl bi no çî nusîyayo. O bîyo standart, yanî heme ziwanan de wina yo. Ma bîyame edebîyat ser o, yanî gorê vînayê mi edebîyatê kirmanckî de rexnegir kêmî, rexnegir çinî. Wextgo yo ziwan de, edebîyat de rexnegir çinê bî, o merdimo ko hîkaye nuseno, roman nuseno, şîîr nuseno, kêmayê xo nivîneno. Ti no derheq de se vanî? Rast a, zaf rast o. Çike rexnegir edebîyatî keno dewlemend. Kemasîya edebîyatî musneno ma ra. Ma ra musneno. Mesela, ez ma vajîme ke wext yanî yo roman nusna, ez her tim wazena verî birusnî yo rexnegirî, la rexnegir zaf çinî yo. Çi hêf ke zaf çinî yo. Mesela edebîyatê şaranê bînan de rexnegirî dewlet bi xo virazeno. Yanî îmkan dano ci, vano ya ti bi derheqê ziwanî de bibe rexnegir. Yanî çike î fam kenê ke edebîyatê rexnegir zaf muhîm o. Yanî komanter vanê rexnegir. Nîxnenê. Ha, nika ez ke ez nêşkîna kemasîya xo bivênî. Gereke to mi ra vajê. To mi ra vajê ke, la to zî gereke edebîyat bizanê. To mi ra vajê ke, Îlhamî, no edebîyat, no romanê to de mesela dîdaktîkîye zaf o, nêza çik o. Ha, o wext ez bi zerrîya weşe goş dana serê xo, çike ez zana ke ti rexnegir a, ez xo raver bena, ez a kemasîya xo ca bidana. La kes mi ra nêvana, çi bikerî, yanî çin o. O yo, yew didin zî redakte zaf kemî yo. Ziwanê ma de redakte û rexnegir zaf kemî. Ya, yanî normal e. Hem normal o, hem nîyo. Yanî bir 30 serre, 20 serre ma derheqê kirmanckî de zaf raver la gereke ma tayê çî mesela mi rê ruşnenê şewanê vanê ke ti binrîxne. Yanî ez wanena, mesela di hîrê resmê mi est, di hîrê kitabî herhalde ez texmîn kena yo Roşan Lezgînî bî, yê Kitabê hîkayeyê Bedriye Topaç Xanime bîye. Yew bîn zî di hîrê tenî bî. Mi derheqê îne de fikrê xo va, nusna yanî. La ez nêşîna vacî ez rexnegir a. Yanî mi fikrê xo va. Yanî kemasîya îna gore ke mi edebîyat fam kerdo, gore ke ez roman fam kena, mi derheq, la ez wazena ke wa zêde bê. Mesela, kitabê mi, derheqê kitabê mi de di hîrê kesî nusnay, ez îna zaf silam kena. Yo, Dersim Info, nivîskarê Dersim Infoyî bî, Hüseyin Gesemerde bîye texmîn kena. Ali Aydın Çiçek. Ali Aydın Çiçek bî. Ali Aktaş bî, Ali Aktaş, Bektaş bî, Aktaş, kaç kusurumda ke ez zana nêvîreno. Ahmet Neşite bî. Mahmud Neşite. Mahmud Neşite bî, ez îna zaf silam kena. Mesela îna ke nusna mi weşîya û neweşîya xo, rastîya û kemasîya xo fam kerd. Yanî eger ke, yanî yew nivîskar nêşkîro bi xo hem redakte bikero, hem nêşkîro bi xo binîxno. La ez şikîna kitabê xo, kitabê to ma vajime, yanî şikîna biwanî, belkî şikîna rexne bikerî, yanî binîxnî. La ez nêşkîna xeta xo bivênî. Gereke yew kes bibo, binîxno, ya zî komanter bikero, ya zî mesela biwano, derheqê redakte, redakte bikero. Kitabê min o pê, kitabê min o pê Mutlu Canî redakte kerd, wes û war bo. Yanî eger ke mesela yo kes ke redakte mekero, yo qet yo nivîskar nêşkîro bi xo redakte bikero. Îlla ke xeta bena çima. Ya, no karê redaktor o, redaktor o. Belê, ez sey to fikirîyena, ez hema hema heme nuşteyanê xo hîkaye bo, ez hêna zaf hîkaye nusena. Yanî dana redaktekerdiş. Ya tayê nuştox estê, qet û qet nidanî redaktekerdiş. Yanî no, tabî ez xelet vînena. Gerek her nuştox nuştê xo bido yew nuştoxo bîn ya da çend nuştoxanê bînan redaktekerdiş. Belê, gorê vînayê mi, yanî edebîyatî kirmanckî hîkaye beno, şîîr beno, roman beno, nê 20, 25 serranê peyînan de eserî zaf baş dayê. Yanî amo, yanî no demo kilm de, yanî bi prosesê esas bi destpêkerdişê kovara Vate û gruba Vate, yanî sey yo ronesans bi. Yanî ti zanî verê 95 falan belkî hîrê çer hîkaye bî çinê bî. Nika bi sedana hîkaye estî, roman çinê bî, bi dehana roman estî. O ancî ez tu persî, ti sinî vînenî rewşê kirmanckî bi pêroyî? Ewro îmkanê ma tayna bîyo zêde saya înternetî de. Saya înternetî îmkanê ma tayna bîyo zêde. Ewro ma şikîme vajîme derheqê kirmanckî de 300 ra zêde kitabî estê. 300 ra zêde kitabî estê. Nînan ra en zêde kirmanckî de şîîr û hîkaye estê. La ewro, yanî ez şikîna vajî ronesansê kirmanckî 2000 ra dest kerdî. Serra 2000 ra dest kerdî. 2000 de ma vînenê, serra 2000 de, yanî zaf ravey şî, zaf bî berz. Eserê kirmanckî bî berz. Go ez her tim vana ronesansê kirmanckî 2000 de dest kerdî ci. 2000 de, serra 2000 dest kerdî. Ewro yo het ra ravey şîyo, yê heta tay kemasî esta. Kemasî çik a? Kemasî awa ke şarê ma heta ke mekteb de kirmanckî zorê ma ke nêbî ziwanêk mektebî fermî, yanî zaf nêşkîno ravey şoro. Xizmeta ma jî ma vajîme wext ke mektebê ma bî a, ma bingehê ey mektebî yanî ma hazir bikime, amade bikime ke wa sifir de dest mekime ci. La eger ke yo ziwan bazar de, şuke de, mekteb de nêame qesîkerdene, o ziwan hîna zaf tehlukeyê xo esto. Ma romanan nusna, ma kitaban nusna. La o kitab eger ke giredayê ekonomî mebo, giredayê eve bazar, eve şuke, eve mekteb de yo eleqedar çê mebo, o zaf raver nêşono. La ewro elbette zê serranê verênan nîyo. Nê serranê peyênan de, serranê 20, yanî 20 serra ke kirmanckî, zerrê kirmanckî de edebîyat zaf raver şîyo. Roman amo nustene, şîîr amo nustene, zerrê standartî de zaf çî raver şîyo. Elbette xo omidê mi esto. Zaf raver şîyo, xizmetkarîye, yanî xeylê xizmet bîyo. La ma çi hêfe ke, yanî şarê ma, yanî nuştoxê ma bi îmkanê xo şikînê bixebetî, zêde nêşikînê bixebetî. Ma vajîme ke ê şarê ke dewleta xo estê, nuskarê xo ra sponsor benê, îmkan danê ci, nêza medyayê xo esto, televîzyonê xo estê, îna danê şinasnayene, nêza xelate danê ci, nêza se kenê, teşwîq kenê, la ê ma çin o. La ma zanenîme, ma kes de xelate nêwazenîme, la ma wazenîme ke no şar, edebîyatê ma wa ziwanê ma bişixulîyo, raver şoro. O ke destê ma ra ame, o ma nêşkînîme mesela zêde kar bikime. Şew roj, yanî heta nika, yanî karê mi bi xo o, ez nusena, la gereke eleqedar jî bibo. La eleqedar ke çinî bî, ez ancî ra nusnena. Elbet heta mezel, heta mezele nusnena. La ez wazena ke wa şukan de bêro şinasnayene, tenya ê mi nê. Mabênê şarê ma de, wendoxan de bêro şinasnayene, bêro eleqedar, yanî nas bikerê, bidê naskerdene. Nika ez tayê romananê tirkan wanena, wellahî zaf kalîteyê xo çin o. Yanî ez seba ke qijkek vênena aye ra nê yanî. Kalîteyê xo çin o la hurrîyet o, milîyet o, propaganda kenê, propaganda kenê. Yanî no zaf muhîm o. Televîzyonê xo esto, dewleta xo esta, nêza, yanî gêro şono. La ê ma çikê ma esto? Ê ma çin o. Ma tenya xo bi xo be, eger ke ma qedir qîmetê xo zanit, ma şikîme tenya mesela yew kitabê to ke vecîya, yanî ez wazena bigêrî, la bi wastena mi tenya nêbe. Gereke ma Seyîdxan bira zerreyê ma de heskerdena zonê ma vetê. Ma zonê xo de zaf dûrî kewtîme. Yanî to gereke hes bikerî. A heskerdene vete. No zaf çîyê de xerîb o, tehlîke o. Ma gereke a heskerdene qezenc bikime. Ma ke a heskerdene qezenc kerd, endî xelesîme ra. Mesele ziwan, mesele hîsdare wo. Hîsîye wo, yanî hîs. Zerreyê to de bibo. Ma gereke o ziwano ke zerreyê ma de vetê, ma gereke ê ziwanî bigêrîme, bikime zerreyê xo, hes bikime. La omidê mi esto. Belê. Saya şima de, saya şima de, saya nuskaranê zê şima de, saya xizmetkarê zê şima de ma ziwanê xo her çi ke şî raver benîme. Wa dinya aleme yew cumle esta, vano ke biqîr, wa merdena to bêveng mebo. Tamam, ma rojê mirenîme. Wa qe ney ma biqîrîme, merdena ma bêveng mebo. Aye ra ke omidê mi esto yanî. Belê, hûn Newzat yo pers kerda, ma nayê cewab bido, ma qedînên program. Bunu gelo edebîyato modern ê kirdkî di yan zî bi taybetî romanê kirdkî di yew kanon yan zî yew tradîsyon ameyo meydan? Edebîyato modern ê kirdkî de yan zî taybetî romanê kirdkî de yew kanon yan zî yew tradîsyon ameyo meydan yanî. Yanî ma perse zaf taybetî ya. Yanî ma ez şikîna vajî ke edebîyatê kirmanckî de yanî dest kerdo tradîsyonî. Kamîya xo endî lewîna. Endî kamîya xo giran giran virazîno. Yanî mi coka mi va ke romanê kirmanckî de verî ez wanena tesîrê edebîyatê tirkî, mantiqê tirkî esto, estî. La nika, mesela ma vajîme ke yew nuskarê ma esto, romanê xo verên de tesîrê, binê tesîrê mantiqê romanê tirkî der o, romanê xo didin de no tesîr tay şikîyo. No malê nî çik o? Malê nî o ke giran giran kamîya xo vênena, la kamîya kena tradîsyon, endî yanî kamîya xo gêna. Ha, sey de se tradîsyon bîyo? Nê. La verba ê tradîsyonî şona. Yanî giran bi giran cayê xo gêno, kamîya xo, cayê xo gêno, kamîya xo. Yanî şeklê xo virazeno yanî. Xeylî ci ra girota yanî, xeylî ci ra ez girewta yanî. Ma vaja, Yanî ez texmîn kena sebebê ku yanî merdim tesîrê tirkî ra bixeliso, yanî ma kurdanê Bakur de tesîrê tirkî esto, xo zazakî zî gena Bakur de yeno qiseykerden. Sebebê ku ma hemin mektebanê tirkan de wendo. Yanî gereka ma kirdkî, kirmanckî bifikirî. Yanî wextî ma bieşkê kirmanckî bifikirî, o tesîrê tirkî şikeno. Ama heta ma tirkî bifikirî û kirmanckî binusî, o tesîr maneno tabî yanî. Yanî ma vajîme ez hem tirkî nusena hem kirmanckî nusena. Ez sora vajî tay kes mi ra zaf pers kenê. Vanê wa tu tirkî nusan hem zî kirmanckî nusena, çi ferqa xo? Ferqa xo a. Wextê mi tirkî nusa ez tirkî hîs kena. Hîsdarê hîsê mi tirkî yo. Evet. La derheqê tirkî de çiqa hîsî estê, ez eve înan xebetîna. Mi ke kirmanckî nusa, hîsê mi beno kirmanckî. Kelecanîya mi, hîsê mi, coşa mi kirmanckî yo, ez gereke bikuyî a dinya. Eger ke ez mekuyî a dinya, ez nêşkîna binusî. Wexto ke mi romananê xo nusa, ez şima ra eşkera vajî. No gula nîyo, ay nîyo. Ez hem huna hem berbena. Xo be xo. Hem, yanî pêro romananê xo de hem huya hem berba. Tabî kes nêvêneno. Kes nêvêneno ez qey huya. La ez hem huya, no çîyê ra zaf hol o, weş o, çi ke, malê xo no ke ez zaf kûta binê tesîrê nustê xo. Eger ke mi kirmanckî nusna, ez kirmanckî huna kirmanckî berbena. La ke mi tirkî nusna, tirkî huna tirkî berbena. Yanî çira mi va, her ziwan, eger ke ti kamê ziwanî de binusî, gereke ti bikî xorîyê ê, binê tesîrê ê, hîsdarê, hîsê ê ziwanî. Xora ti ke mekî binê hîsê ê ziwanî, ti nêşkîna binusî. Îmkan çin o, ti nêşkîna binusî. Yanî ti nêşkîna va, carê mi wazena jo kitab binusî, henî nêbeno. Eve keyfê to nîyo. Tabî. Bi siparîş nuştoxê nêbena tabî. Nêbena tabî. Okey. Ma zaf kerd derg, kek Îlhamî. Ez, yanî zaf sohbet to zaf weş bi. Ez zaf zaf spas kena. Eger qalê xo ya peyîn iz vajo, ma bername biqedîne. Yanî qalê mi peyîn, ez reyna şima ra zaf spas kena, goşdaran ra zaf spas kena. Eger ke kemese mi esta, mi ef bikerê. La çîyo ke weş o ke, çîyo ke weş ke no derheq de televîzyonê dîjîtalî kurdan bîyo zêde, beno zêde. Hevala mi ra pêşnîyaz kerd, ez yew televîzyon de bername virazena, Xoser TV de virazena. Yanî mi zaf kêfweş bi Xoser TV, ma vajîme, Şartel Medya, Deng TV, tay ke ez name nêno bîra mi. Ez vana bibê zêde, ê tirkan 100 000 estê. Ê kurdan qey şenik ê? Ez vana ê bibê zêde, ma piştî bidine yewbînî. Temaşevanê şima ra, xebatkarê şima ra zaf spas kena, goşdaran hêcayan ra zaf spas kena. Kirmanc bimanê, ziwanê xo de bimanê, hîsdarê xo de bimanê, kelecanîya xo de bimanê. Ebe nînan weşîye de bimanê. Belê, ez to rê zaf zaf spas kena. Yew qusur ma esto, wa temaşekerdox ma ef bikerî. Ez zaf zaf spas kena, tu ma nişikitî, tu amebî mêman ma, wexto ma rê abirna. Ez xebatkaranê mi Çarpel Medya rê zaf zaf spas kena, embazanê teknîk, Ozan, Kek Mehdî û Newroz rê zaf zaf spas kena. Temaşekerdoxê ercayê ma reyna amey peynî yew bernameyê Vîr û Vate. Bimanenê weşîye de, şandê şima weş bo, heta bernameyo bîn. Weşîye de.